Nifas, ngamyelo nifas. Pvanu ngodjo djo ula gwe shimaore shindzuwani, pas besoin, ketsina besoin udo redjei hule. Tsote niya basi. Après, utawaze. Avant udja tawaze, uhose place ila he wazi. Uyihose trois fois. Eka uyihoso trois fois, uyisihosa trois fois. Uhoso, ehe, utawaze. Eka usa utawaza, uhose shitswa trois fois. Ngohoso she hitswa trois fois. Eka usa uhoso she hitswa trois fois, ehe, ngohoso she hitswa trois fois. Après, eka usa uhoso she hitswa trois fois, ehe, uhose côté droite trois fois. Uyiholele madji trois fois uhose. Après, uhose côté gauche trois fois. Après, uhose ziungo pia. C'est fini. Eka uhoso ziungo pia, apvo sa uhoso. Eka utimizi, urudi uhose nendru besho pvala ilo indjia madji sha ngorudi uyihose, apvo zinu kozisi. Yapvo eka ngoyelo nifasi, ndekeleyo. Eka uzayi. Eka ngoyelo djanaba, ndekeleyo. Eka ngoyelo règles, ndekeleyo. Muhimu ndeni. Izo, tsi mpaka mdru adji compliquer bo watukufu. Ngamwandzo rangu leo bwana sho hatru bwana mdru atsidji compliquer. Ngoyelo nifasi, tsote niya, ngamyelo nifasi. Haya. Uhose o place ila wazi trois fois. Utawaze, uhose she hitswa trois fois. Uhose côté droite trois fois. Uhose côté gauche trois fois. Uhose ziungo trois fois. Apvo sa uyele nifasi. C'est fini. Ngoyelo djanaba, ndekeleyo, ngamyelo djanaba. Haya, utawaze, uhose pvala, utawaze, she hitswa trois fois, uhose côté droite trois fois, côté gauche trois fois, uyese ziungo pia. C'est fini. Basi, apvo ndeniya, apvo sa tsimwelezani, ha ufupvi, ili ze ndrongoo zikaye facile, ba nga wandru waka uhandza wado compliquer edini inu. Hayizo watukufu, wakati usa uhisa, nareleze e numéro 4 ili ridjo uziya pvanu. Apvasa inu nde numéro 4, ili ridjo uziya bo watukufu wa kheri. Ngaridjo eleza numéro 4 ili riziye hata maudu, ili ridje rendeleye ze zabaki, uka ngasina 13 choses, ngasina 13 choses, ndrongoo 13, lazima rizidjuwe, sontsi pia sisi, hayina mdru yazidjuwe, uka ngizo muhimu harimwa e maesha yahatru, mdru atsidjo djuwa mla mi ntsuelewa, mi ntsu, lazima ridjuwe dini yahatru. Apvasa ridja harimwa e numéro 4. E numéro 4 ndayipvi bo fundi? Nde numéro 4 bo fundi, ili rivumbue numéro 4, ridjo towe Fatiha. Pvala fundi djana, rahawe djarambe numéro 4, ratowe Fatiha hatru. Wamba ngaridjo kahandisa Fatiha za hadja leo, idjo urenga une semaine. Yaho wandru wadjo utowa swadaka, wasaidie wala wanazioni, e masiku ya djana. Bo fundi, e masiku ya djana. Ngaridjo wandisa Fatiha za hadja leo, hata une semaine. Na iyo miadi rarenga. Izo kweli. Sha ngamdjo urisamihi, ngaridjo yandisa maudu. Pourquoi? Ngaridjo yandisa maudu, hauka ngasina wandru, ngamina audio napveshe wazo pvanu, nakandza nimtriniyeni karina wahi maudu, ngapvo mndru, iyo mdjo mtrinane video audio mwishiye, mndru, wandru, mengoni mwawo ngapvo yapvehe video pvanu, yange hazini 10 ans au 20 ans, nge hazini 20 ans, mdjo tre audio mwishiye maudu, nge hazini 20 ans, kadja paro hezizwa wo mshahara, yende mndru kolipvwa mapesa mbapvi tito hazini, hata haka udjiwona tsidjidje, basi hatowa swadaka, harimwa eri darasa, hatowa swadaka deux fois, trois fois, quatre fois, basi haombelwa ze dua ne ze Fatiha, basi hatowa mdjo mtrinane audio maudu mwishiye, enamna mndru we yakurongowa, basi omwaha unu c'est la première fois harimwa maesha yahahe, yahenda yahundra, yaheziziwa, yalipvwa, yendjeziziwa, ndrongoo pvoka ukadja paro zihundra, hata hashangaya, hata wandru hazi washangaya, wamwambiyo ka c'est le bon Dieu qui t'a donné là, c'est le bon Dieu. Hata hazini washangaya, wamwambiyo ka c'est le bon Dieu. Hamba yeyo hazini yaliyo, hamba wazungu. Wazungu, yende mndru mudu ulo yapvo, c'est le noir. Yende mudu ulo yapvo, yende noir. Hata ngamdjo hishiya ye audio, hamba ukana. Ya mdjo mtrinani maudu za audio. Yo tsi mndru mdzima mdjo mtrinani ngapvo un, deux, trois. Sha mdjo mtrinani. Basi haka ushukuriya 20 ans ohazini hahe. Yende mndru kolipvwa mshahara, yende mndru kolipvwa salaire ntiti ohazini. Wandru tso ndo endjeziziwa, yeye jamais, tso nikwa ula mna ya edi mtiti hama ndo wandru. Sha uka yendjeziziwa, hamba undo mwaha wa handani. Basi haka ushukuriya. Ze swadaka yazitowa uka kweli swadaka yona maesha mema. Kweli ka mndru ngutowa swadaka Mngu ubula mndru eza kheri. Basi ngamdjo isha ze audio mdjo tria maudu wandru waka urongowa wao. Basi hamba mshukuru Mngu ba ze swadaka nazitowa zinu. Ne ze Fatiha naombelwa zo zinu. Hamba leo c'est la première fois, 20 ans, yaka uheziziwa ndrongoo djizo hata hazini wontsi pia washangaya. Hayizo nde mana mba ukana. Emana ritsohandisa ze Fatiha za hadja leo bo watukufu. Ngapvo wandru wanidjuliza uka, wadjo handza watowe swadaka djana. Sha yundriha wo kwadji ufanya internet, na leo wadjo andza watowe, na leo feti. Hayizo wadjo tsaha watrilwa pvao harimwa ze Fatiha ya une semaine yinu, ili Mngu adjaaliye, eza kheri, Mngu awanike, wadjo andza watowe. Hayizo wanambiya uka, Erike radhi, ba watriye niya djana, waka utabiha ze roho, wadjo handza watowe. Ngapvo wakandza watowe, hata wanira message, ukaya bo fundi karati, ba ridjo handza ritowe swadaka, reka nde usaidia wanazioni, reka nde usaidia madrasa randzori wahe Mwali wanani, reka nde, hauka ze ntsu zinu ngwadjo henda Mwali, inshallah ngwadjo henda yiho, reka nde usaidie omsihiri wandzo waho, yaani msihiri ne madrasa waho wo Mbatse, Mwali, reka nde usaidie ila madrasa rapveha ze moitié nusu, heze matériel ndrude rapvehe nusu, ye nusu ratsuwahi rapveha, randzo ripvehe, reka, wende udjuwa, hayizo wanambia uka fundi wende udjuwa. Reka ngwambo nde yahe madrasa ila randru raifanye Mwali, reka nde madrasa ya Ndruwani rapvehe nusu, reka ndo wanazioni wandzo wasaidie, wende udjuwa, sha ridjo handza rendjo harumwa e Fatiha, heze semaine izo, hayizo, pvona parisa ze audio zinu. Nandzo nimtrini, ngamdjo mtrini zo maudu mwishe ze audio ndro waka urongoa. Basi pvona parisa ze audio, yintra courage, niziye. Ze bari ndri, nambe, non, non, naninike wandru wanu pvao chance, riwatowe harumwa ze Fatiha. Ba ngwaisho wala wandru, wandru watowa ze swadaka, ze ntsu waka usaidia ze swadaka zinu, tsaungwa nambia undrongo wazihundra, watsuparo zihundra 20 ans. Kwadja paro zihundra 20 ans, wende mbio 20 ans kwadja paro. Tsau wende waheziwa daraja na mshahara na fidjo, ne izo hata wahazini washanga. Izo, ze ndrongo hama ndizo zintra courage, pvangu nambia sha nanilinde, wala wandru wanambia uka bo fundi karadhi, ba leo fête djana masi uka ridjadjo djuwa, maudu jeudi wandru ngwadjo fanya hazi, uripve mba wakati, maudu rindjo harimwa e liste, au hondre vendredi rindjo harimwa e liste, sha eka ze Fatiha zandiswa maudu jeudi, eka riwahi maudu, ngaridjo harimwa ze Fatiha izo pvatsu. Eka karidja wahi maudu, she vendredi, ngaridjo wahi, omuhimu une semaine, randzi maudu jeudi jusqu'à jeudi, eni feheli ngaridjo wahi pvo hari yapvo, rindjo harimwa e liste yaheze dua zahe semaine, pvangu tsiwono ka, kayiri riwalinde, riandise maudu ze Fatiha za hadja izo, eshele wala wamba ngwandzo pvao watowe swadaka maudu, reka ngwapveho harimwa madrasa, reka ngwapveho harimwa wanu wandzo wanazioni wa kheri, wandzo wasaidiwa, wo ndo wadjuwao, reka nde swadaka he mwanamshe ola ravumbua, ridjo kandza darasa wabali enveloppe ndo wamnike, wandzo yende lapitali, ika uri mvumbua, mwanamshe ngaridjo uona, uke mwanamshe ngudjo rongowa, eka hasapveshwe bahasha, tsi hali yapvo. Hayizo, pvangu tsiwono ka iyo mwafaka, na ridjwandzana, risikiniane, mdru kadjo djandza wayeshe, nde mana ramba inu eri darasa, inu eri ya madrasa, randzani. Nde mana ramba ngarandzana wa ha Mungu, mdru atsamba, bo fundi randise leo ba mi tsitowa swadaka. Besho ngapvo wandru wararu watowa swadaka. Izo kweli ngapvo wandru wararu na wanika dzina, wapveha djana, wawapvesheya wanazioni djana. Trois, trois personnes wapveha. Yapvo ritswandisa napvo ngapvo walona niya pva wandjiye. Non, non. Yende namna he mahaba, yende namna hu usilamu, lazima randzane. He dini, uka ngamwandzo ze ndjema zini hundre, tsidjwandza mwanama. Pvona wahi nafanya djana mwanama mdru adja ba bo fundi tsidjwandza pvangu nindje harimwa ze dua zili ba ngwaisho wandru tsao ze kabuli, mdru atsidjo shanga, uka pvala tsitolwa Fatiha nkado handani ndja undra kabuli, mdru kadje courage, mdru tsondja nkado ya pvili tsena. Aya, tsifanya deux fois, ndja nkado ya raru. Ba Mwenyezi Mungu, katsina zimshindao. Ye nkado ila, hakandza hwangalie randzi, ye nkado ila, ya hula uze, inu ngudjo hudjibu. Mdru kadjo kana harara. Ufanya une fois, deux fois, mdru kadjo décourager. Hayizo, wananyasi, nde mana pvo kaungu mdjo urisamihi, ishila ili rilinde, tsikandza mke radhi, ngodjo tapa harimwa e GM, ili nambe numéro 4 ziyo, uka na randzane he roho, haina mdru yandze mwananya he roho, ukana rike radhi, kartsu wandisiza leo, rilinde maudu, shele wala wandru wadji, wadjwandza wahundre mba wakati pvao wapvehe swadaka maudu, au oshao, ili riwanike pvao wapvehe zo swadaka, ili riwatsanganye wontsi pia, riwafanyiliye ye Fatiha yahe une semaine, Mwenyezi Mungu awanike ze kheri, yawanike kabuli, dja wanu pvao ikao ngaruhonao ze audio zahao, ne ze kabuli zahao warambiao, ne alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katsina zimshinda. Watukufu wa kheri, e numéro 4, ngaridjo uziya pvasa e numéro 4 bo watukufu, ye numéro 4 yandzao ridjuwe ndayipvi bo watukufu wa kheri. Ye numéro 4, yandzao haina mwanadamu yaidjuwe. Ye numéro 4 ndayinu. Subhanallah. Hadisi ya swahaba wambwa Abi Dharr, na mwishili. Numéro 4, ridjo kauziya pvasa. Swahaba wambwa Abi Dharr. Mtrume alayhi swalatu wassalam. Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Hafanya. Hakantsi ye ne maswahaba. Hambiye maswahaba. Nganimnikoni dua ya makalima mashashi tsainu. Dua. Dua ya makalima mashashi. Na mwishe numéro 4 bo watukufu. Dje, pveza watashe ceinture. Mtrume ngwambiye maswahaba. Nganimnikoni dua. Yazamba tsi ndami, mtrume nde wambo. Hamba, nganimnikoni dua. Makalima yotsi mendji, mashashi. Trois mots, deux phrases. Phrase ya handa, phrase ya pvili, yo mashashi. E dua inu. Haina mwanadamu udjo iwomba. basi ngudjo samihiwa e madhambi yahahe yontsi piya, ba isho e madhambi yahahe ngayo sawa zabadul bahari. E zabadul bahari ndi? Nde maludja, mawimbi, yale o baharini, odo no baharini, maludja yale yasidja, eke bahari isidja, maludja, ile koka ntiti ntiti ila, pwa, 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 ila ntiti ila. Yale maludja yale, koka madji, madji mtiti ila. Mtrume hamba, be isho mndru ngena madhambi mendji, sawa ne zabadul bahari. Ne madji matiti matiti yale zile ndrini zila zikoka pvo dju zahe bahari. Be isho ngawe na madhambi yalo sawa ne le kafu lilo harimwa ardhwi inu ngamhambio. Même madhambi yaho ya dépenser ze nyora, ngayo zindji raha ne ze nyora. Mtrume kadjavumbua nyora, kadjavumbua ardhwi, sha havumbua zabadul bahari. Sha mwandzo nunike exemple ka zabadul bahari, nde wana ntronya madji wala titi wala koka pvo dju mwe le dudja, le dudja wana ntronya tete tete zila. Zila zo zindji. Basi Mtrume hamba we some dua iyo, ngodjo samihiwa madhambi yahaho tout de suite, wakati ndo uwo. Même heure. Même heure. Ndo wakati uwo, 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 ngo samihiwa madhambi yaho piya. Même heure. Ndeka utso isoma. Fatuze. Mtrume kadjavumbua swala. Sha mamtsohamba. Fatuze. Eka utso swali raka mbili za tauba, uka Mngu nisamihi madhambi, hure salamu hukaze dua iyo. Ya Latwif. Mtrume kadjamba uswali raka mbili. Hadisi, hamba ndeka utso soma e dua iyo. Ndeka utso soma e dua iyo, ngo samihilwa piya. Sha mamtsohambia uka, regarde, si tu as fait deux rakaa, tu dis uswali raka nta tauba. Amswali raka mbili za tauba, Mngu anisamihi, uswali. Hure salamu, hurenge dua iyo makalima huisomo. Ya Latwif, ngotsoka, iyo hambwa bardan wa salam. Halafu Mtrume, pvo yahamba eze habari, ngapvo swahaba wambwa Abi Dharr al-Ghafari. Harimwa riwaya Abu Musa mdzima apvo, harimwa hadisi ya Mtrume, Sahih Bukhari na Muslim. Mswahaba mdzima apvo, Abu Dharri au Abu Musa al-Ash'ari. Abu Dharri au Abu Musa. Hambia Mtrume uka, ya Rasulallah, wa in zana, wa in saraka. Yeke mndru uombwe dua inu Mngu amsamihi ampardonne madhambi yahe, wa in zana, wa in saraka. Même hafanya zina. Maesha yahe akofanya zina. Adultère. Afanya zina ta. Wa in zana, wa in saraka. Même hahibi. Haka udo hiba, ye zini, ye nwa mvinyo. Ye swahaba nde wambo, wa in zana, wa in saraka. Même haka udo hiba, ndrovi, mihogo, djau, djau, djau. Na pvo izo we mwenye ngudjo kandza liwa. We, apvo ngudjo rengwa thawabu ya liwa. Apvo djo rengwa ndjema ya liwa, Mngu ngudjo mliva ide udjuwa. Sababu mndru ngudjo ambilwa mredjeze, we, Mngu ngudjo mliva ndjema. Mngu nde udjuwa ndjema djoka humliva yo. Sha ngudjo samihilwa. Ya Latwif. Be isho mndru yaka uhiba mihogo ndrovi, na pvo lazima mlive akhira. Mngu ngudjo liva ye mndru ola wa mdhulumu ye mihogo ile. Ngudjo mliva ndjema, ngudjo renga ndjema mlive. Sha ngo samihilwa direct piya. Mngu ngudjo mliva ndjema. Ye nde udjuwa ze ndjema djo humliva iyo, ya mlive. Sha ngo samihilwa piya. Ha? Même mndru aka unwa mvinyo, aka uvura bange, ye some dua inu ngudjo samihilwa. Aba Dharri kadjelewa hadisi. Hambia Mtrume, ya Rasulallah, wa in zana, wa in saraka. Be isho mndru afanya zina, hibi afanya kufuru duniani pvanu. Eka mndru adja some dua inu, mndru ngudjo samihilwa piya, au dje? Yaani, un peu, ndjelewa, mndru ngu samihilwa ye matiti, mahuu. Mtrume hamba, wa in zana, wa in saraka. Yazamba Mtrume, hadisi swahihi, ngiyo harimwa Bukhari tsena, hadisi rawahul Bukhari. Mtrume hamba, wa in zana, wa in saraka. Mtrume hambia ye swahaba, be isho afanya zina, hibi afanya tsidjidje nadje, tsamba ngudjo samihiwa. Abu Dharri jaa ila al-yamin. Abu Dharri kadjelewa, hadja côté droite. Abu Dharri hadja ye côté droite. Hama be se Mtrume katsoelewe question. Ntsudjuwa ka ngamwelewa ye hadisi. Ye welewa ngudjo tapi pvale. Abu Dharri ye swahaba, kasielewa feti. Asiona mauri be se Mtrume kaelewa question. Abu Dharri hadja côté droite. Hauzisa Mtrume. Wa in zana wa in saraka. Be isho haka ufanya zina na ushamfu na twabiya mbi, bange, mvinyo, wahibi na tsidjidje izo piya. Eka hadja some dua inu ngudjo samihilwa piya bo Mtrume. Mtrume hamba, wa in zana wa in saraka. Tsiwambia be isho haka udo fanya zina, ima hayiyo hafanya mazeti, tsamba ka ngudjo samihilwa. Aba Dharri kadjelewa, harida dje côté gauche. Harida redjeza, Abu Dharri ze ndrongo nguono. Yaani, Yaani, enamna, ntsudjuwa ka ngamwelewa, hata mimi pvangu ntsodjuwa ushangaya. Yadjo shangaya pvahe na tapi pvala, bofu. Iyo secret bo fundi. Yaani, ye ukubali uka kweli Abu Dharri, haitone haswa fi nguono ka, ha, iyo cadeau ngu, iyo c'est cadeau exceptionnel, iyo dua exceptionnel bo mtrume. Ndeshe mndru wafa kazina, akaufanya djau, akaufanya djau pia, ngutsosamihilwa direct, ndo wakati ura hedjadjua. Même heure, même heure, Abu Dharr, harudi hadja hosoni, Abu Dharr hadja hosoni, hahimila mtrume face à face. Rasulullah, wa in zana, wa in saraka. Ndeshe hafanya zina, hiba, hafanya djafa, ngudjosamihilwa toujours. Mtrume hambia Aba Dharr, wa in zana, wa in saraka, raghima anfu Abi Dharr. Sha mtrume hamba, hamba wa in zana, wa in saraka, wa in raghima anfu Abi Dharr. Wa in zana, wa in saraka, wa in raghima, raghima anfu Abi Dharr. Mtrume hamwambia, ndeshe hakaufanya zina, ndeshe hakauhiba, ndeshe hakaufanya tsidjidje, ndeshe ye mbua ya Aba Dharr yipvuha. Même ukati hapvuha ivo, ipvuha. Kutsandza welewe bo Abu Dharr, tsi uhambia uhi. Wa in raghima anfu Abi Dharr. Même ye mbua yaho itsopvuha isidjao. Hwelewa kudjelewa. Aba Dharr, tselewa. Hambe dua bo mtrume basa. Hamba besho upvuhe mbua, kutsandza welewe. D'accord? Même mbua yaho ikati hakutsaha waelewa. Amrépète, mtrume arépète trois fois. Même kutsaha welewa. Besho mbua yaho ikati ha, tsi hwambia mndru ngudjo samihiwa ye madhambi pia. Aba Dharr hakantsi. Ya Rasulallah, quelle chance. Yo bahati bo mtrume na chance. E maswahaba, rinike dua bo mtrume. Rinike secret de la vie. Wallahi, inu secret de la vie. E madhambi ya mndru pia. Iyo kuna kahambilwa kahuswali masihu ya kamili. Iyo dua, inu dua bo kwata kayina kautimu hata même pas 3 minutes. Bofu, wallahi, ye dua kayina kautimu même pas 3 minutes. Bofu, rinike dua randisi, bismillah, na randisi. Ye dua kayina kautimu même pas 3 minutes. Iyo tsi ndrongo ya swala uka haswali depuis 20 heures jusqu'à 5 heures du matin. Dua ya même pas 3 minutes, bo fundi. Besho hakaufanya zina maha ya pvira, besho hafanya tsidjidje, besho hali mihogo ya dja, besho hafanya dja. Pia ze madhambi pia. Ngutsosamihiwa tout de suite. Bofu, rinike secret. Na rinike secret bo fundi. Sha, e batterie sa isone. Oke téléphone nrumiao. Yo kayidji udépenser 2 heures de temps. Ngamdjo nisamihi, e téléphone sa isone. E ya Facebook isone. E ya YouTube kayidja sone. Sha, owa Facebook ngwadjo tafidjo. Eka tsi ndo andza niziye Facebook, nitimize hadisi YouTube. Na risubiriye, ridje ritimize sontsi pia, e hadisi ilo ne secret. Hayina mndru natsahe mba stylo, yapveze yadje yandzihe. Au utsahe mba téléphone ya sa, udje uenregistré, mndru yarenge le cadeau ku mtrume yalitowa, hata e swahaba ya tremble, yadjaze côté zontsi pia. Tsina usubuti niziye Facebook, nifanye YouTube basi. Hauka ngapvo ndjia mbahuma. Na apvo nyontsi pia nganyi wendji. Ngamsubuti nambe, eka tsi ndo andza nirenge walo en direct Facebook, YouTube. Nitsanganye no walo en direct Facebook, mdjoka zihwi. Mdjoka, ndjamba mdjoka zihwi, milliers. Eka tsirengo wandru walo YouTube pvala. Niwaona uaffiché. Tsi nda wala ntso waona. Pvanu ngapvo waona ntso waona. Sha nda wala niwaona uaffiché. Eka ntso warenga walo YouTube uaffiché pvanu. Tsitsanganya na ni mlo yo Facebook mwatsanganya pvanu. Basi mdjoka zihwi. Mdjo dépenser 2000, 3000. Mdjo dépenser 2000, 3000. Mdjo dépenser 2000, 3000 iyo. Wada untsu ngona basi, pvatsina wala waona uzila mwa partage. Hayizo narike radhi bo watukufu, rishiliane bo watukufu, hata maudu randise na kabula, ba leo reho mwandisa, djana na leo ngasina retard, hauka wandru wendji wo hafilihe masihu na ndrongo zindji, rikandza rimidze wandru waredjeo malahoni, imana djana ra retard, rikandza rifanye darasa wakati wendji wafanyao madhambi, leo imana randisa 21 heures retard tsena, ndapvo kana wendji wo ulala pvo ta, usi wasa uzungulia, ngodjo ngiyo férié wazungulia, wabalo wana hau waka utembea, wo uredjei dahoni. Retard, walemewa, ndemana rakandza ri retard mbapvi, wandru waundrihe waka utembea, waredjei, rifanye 21 heures. Sha maudu ngaridjo fanya na kabula, na rifanye maudu 20 heures juste, ili ridjo utimizi na kabula. Na rifanye 19h45, au retard, au plus tard, 20 heures juste. Maudu sa tsimlahani uka demain, mdru atsudjo amba kadjalahwa, demain, ngaridjo handisa 20 heures juste. Yaani 19h45, mdru na undre hasa kantsu harimwa ye zone, 19h45, ya kantsu harimwa ye zone, 20 heures juste randise, ye kiswa ndo ridjo handisa sontsi pia direct, nde hadisi inu, rinikwe hadisi yahe secret, yahe hadisi inu, bo kwata iswahaba harindindra, linu kado, wokao mdzadze bo mbaba bo shababi, kuno paro parisa kado hama ndilo, le kado linu, yaani nde maesha haho, linu nde le kado, lendo la upvangulie, zembi zahaho, ra ndjema, ra nkuu, ra ntiti, harimwa 1 minute, upvanguliwe, uke tahiran mutahharan, uke ye mrahafu. Watukufu, hata mpaka ndapvo ngaridjo towa fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, wala waheze fatiha za haja, rama ngaridjo handisa maudu, ili rilinde wala watsaha, ili wadjo participer wao harimwa ze fatiha za haja izo, ili wadjo participer maudu jeudi uhondre vendredi, ili riwatiyo harimwa ze fatiha za haja zahe ye semaine ya kamili. Ridjo uyandisa ze fatiha maudu awe vendredi. Mwenyezi Mungu narinike za kheri na baraka, na nahina mrikao haka hapveha swadaka wo wararu, yatsunambia ze ndrongo au le dzina, na keradhi yanipveshe message le dzina lahahe, ne ze ndrongo yakahandza ritiyo harimwa ye fatiha. Mi tsandza mdru yanambie ntowe fatiha, yatsinambie ze ndrongo. Mi handza mdru yanipveshe message bo fundi e fatiha ya haja yahangu ndrongo fulani na fulani. Mi uparwa fulani na fulani. Si karido tangaze madzina, pa publier le nom, karina utangaza e madzina bo watukufu, sha mi handza nidjuwe le dzina la mdru ne ze ndrongo, ili nidjuwe dua ridjo ka uomba. Nidjuwe ka fulani na fulani, ndrongo fulani, ili nidjuwe ze dua ritsanganyao, eka ngariziomba. Izo watsidiwaze, e mdru ikao hakandza e fatiha haja iyo, sha na yatsidiwaze, eka hasaidia ndrongo za swadaka, yatsidiwaze, yanere le dzina lahahe swafi, yakazwa ni mdzadze hahe au mbaba hahe, yaridi yanambie ze ndrongo, ka bo fundi ye dua ndrongo fulani na fulani. Mnatsambe iyo secret, ya mdjo ka uomba Mungu unikendi. Izo mdru azinipveshe message, yambe le dzina langu fulani, na ze ndrongo fulani, ili ridjuwe e fatiha za haja, ridjo ka uwatolea. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ngamono ila telefoni se waswili 2 heures de temps kedja zimiha, c'est bizarre. Na we telefoni ni urenga 2 heures de temps basi yo kayiwaswili, yo tsorenga de 1 heure na 45 au 50 minutes, sa inu sa iwaswili 2 heures de temps kedja zimiha. C'est bizarre. Je sais pas. Inu bizarre ya bizarre. Ye batterie inu yeke djurenga 2 heures de temps de passe. Yo tso zimiha. Sa inu risa rifanya 2 heures de temps kedja zimiha. Ambe sa iréclame kandza mnikwa ye dua basi. Ntsudjuwa. Watuku. Amtsona, ambe sa itso déclare kahandza mnikiwe dua basa. Amona mwangalie watukufu. Ye telefoni kedja zimiha, isa isimu za 2 heures de temps, kedja zimiha. Ambe sa ye telefoni uyo itso déclare yamba ashe, bo fundi towe dua. Wanike secret yo mdru heni mdru pvanu yakantsi yapvo yakentsi asome dua, yadjipvanguwe, yadjirahatse. Yasome, yadjirahatse, ze ndrongo pia mdru yake twahira mutwahara. Ambe sa ye ntsudjuwa. Sha ndi namna nafikiri uka, bese telefoni, ze baraka za Mungu watsozibeha, ne ze rehema, ba ashe towa. Ashe, nariziya hata maudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, narinike baraka na maesha mema, na unono na baraka. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها كبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. فرج همومنا ونفس كروبنا وألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير يا Allah. Ya Allahu, ze amina zaho ummati unu zo makubuli, ya Allahu, wakati wandru wambao dua walo wendji tsi sawa na mndru ulo wayeshe, haukana owandru wanu lazima ngapvo wali pvanu sha kartsumdjua. Yo nde mana eka usihandza ze dua ne ze fatiha zaho wandru wanu rizitowe wa wasoni mwe ummati unu no wandru wanu pia wadungao ze darasa zinu, ngapvo wadzadze pvanu walo mawali, ngapvo makoko pvanu mawali, ngapvo wabaye, ngapvo mashababi, ngapvo wanawashe, ngapvo wanaziwana, ikao ze amina zahao zo kabuli, kartsudjua nda mwedje, sihandza ritowe ze fatiha hosoni mwe ummati unu ya Rabbal Alamina, hauka ze amina zinu zo kana baraka ya Rabbal Alamin. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، ya Allah, wakati Mtrume Musa yakaudo omba pvahe Haruna hado hamba amin. اللهم يا أمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم افتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، افرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم سهل لنا أمورنا واشفنا من كل مرض وفرج همومنا ونفس كروبنا وسهل لنا أمورنا وفرج جميع همومنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.